Holy Bible ngu ai Chyoi pra ai Chyum laika gaw, dai ni mungkan hta best selling laika buk, lu dut dik ai laika buk jahpan shang rai nga ai, shi hpe dep ai kaga laika ni langai mung n nga shi ai. Dai ni mungkan shinggyim masha ni yawng ga hpan amyu myu shaga ai, hpan kanoi i, kanoi 8000 ram i nga ai kaw nna, anhte Chyum laika hte seng ai ga gale la lu ai lam i, Chyum laika daw kaji rai rai, daw kaba rai rai, yawng hte ga gale yu sai gaw, 3300 chyan sai re lam hpe chye lu ai. Dai hta nna ye, ga shaka ningnan hpe gaw 1500 chyan ram i galai tawn da sai lam hpe chye lu ai. Bai nna, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan nhkawng yan atsawm ngut nna ga gale tawn da gaw, i, aga hpan 600 chyan ga gale da sai lam hpe chye lu ai. Yang gaw, dai majaw Chyum laika ndai gaw hpa majaw daram ram i mying kaba nna, dai ni anhte kashu kasha ni n hti n mai rai nga a ta, ngu ai hpe anhte labau hpe sawk hkaja yu shaloi gaw, dai ni Chyum laika gaw grai mauhpa i, gara hku ka nna, gara hku mahkawng nna, gara hku byin wa ai ngu hpe anhte rau sha jawm hkaja yu na re. Chyum laika ngu ai hta anhte garan ginhka dat ai shaloi gaw, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan nga nna hpan lahkawng rawng ai. Dai hta e, ga shaka dingsa kaw gaw anhte laika buk i 39 rawng ai rai nna, ga shaka ningnan kaw gaw laika buk kasha i 27 rawng ai re. Anhte Protestant laika buk hta gaw anhte yawng hte 66 re lam hpe anhte ni yawng chye da saga ai re. Yang gaw, Chyum laika gaw hpa baw hte ka tawn a ta nga yang e, Chyum laika gaw nambat langai Hebru laika hte Aramaic ngu ai ga kachyi mi rai nna, kayau nna ka tawn ai lam re lam hpe chye lu ai. Ga shaka ningnan hpe gaw, dai ten hta mungkan gaw Grik ga ga mat ai re majaw, Grik hku nna ka lajang tawn ai re lam hpe chye na lu ai. Anhte shinggyim masha ni a na ndai aga laika ka ai hpan gaw, nambat langai ndai wall painting ngu ai i, nayan baji ngu ga, shakum goi e ka ai kaw htunghking i, civilization ngu ai, shinggyim masha nga pra rawt jat ai lam hta e byin pru wa ai sha n-ga, de a hpang gaw anhte aga hkan e sumla ni soi nna e, shinggyim masha ni ka wa ma ai. Dai hpang e gaw i aga gumdin, gumpa galaw la nna ye, dai kaw e laika ni ka chye ai rai nna, i, galu kaba malai mat wa lam hpe chye lu ai. Dai hpang gaw nlung kaw bai ka ai, i, nlung kaw nna gaw, i, ndai papyrus ngu ai, i, ndai tsing namlap hpe dan la nna, shapa la nna galaw ai laika, i, dai ngut ai hpang gaw, ndai du sat du meng sagu bainam ni a hpyi hpe atsawm di shaprin kau nna ka ai, ndai hpe parchment nga i, ndai hpe e, sagu hpyi hkan e ka ai laika, ndai hku rai nna, ka da lam hpe chye lu ai. Bai nna, ndai Chyum laika gara hku rai nna, dai ni anhte lata kaw du wa ai ngu hpe, anhte hkaja yu ga. Chyum laika ka ai ni gaw, i, hkawhkam ni rai ma ai, myihtoi ni rai ma ai, i, sagu rem ni re ai, i, dai kaw she, i, ndai Karai Kasang shangun ai shangun ma ni yawng yang 40 ram re ai, shaning gaw 1500 ning na mat wa ai. E yang gaw, ndaram ram gara hku na mat wa ai, san yu yang mauhpa re ai. Yang gaw, ai anhte ni kachyi mi hkaja yu ga, Chyum laika langai hpe shawng hti mayu hku re. 2 Petru laika daw kaba 1 kaji 21. Kaning rai nme law, masha a myit shasat ai hku majaw, hpa myihtoi ga galoi mung byin pru yu ai n rai. Chyoi pra ai Wenyi e myit shadut ya hkrum ai masha ni gaw, Karai Kasang kaw na ga htawn tsun ma ai. 2 Timohti laika daw kaba 3 kaji 17. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai, nga nna Chyum laika hta e dai hku tsun da hku re. Yang gaw, anhte Chyum laika ndai gara hku rai nna, shaning 1500 ning ram ram ting na hkra byin ra ai, ngu ai hpe anhte hkaja yu shaloi gaw, Nambat langai, 2000 BC ram hta e, i, Mawshe ngu ai, Karai Kasang Israela amyu ni hpe hkye la na matu dat dat ai, i, Mawshe hpe Karai Kasang gaw, "Ka matsing tawn u, ka matsing tawn u," nga nna Chyum laika tsawmra mi hta e shi hpe tsun da hte maren, shi hku nna ka tawn ai re lam hpe chye lu ai. Ndai ka ngut da sai Chyum laika ni hpe e, sakse sumpu sum kaw e bang da lam hpe mu mada lu ai, ye. Sakse sumpu gaw e, Arun a daw hkawng, i, mana muk hte tara kanu re ni hpe e bang da ai, nga nna Chyum laika hta mung rawng nga. Ning re gaw e, mahkawng matsing da nna, dai kawn e nawku htingnu de bai du mat wa ai re. Nawku htingnu de du mat wa nna, Israela ni mung kalang lang gaw Karai Kasang a ga madat, kalang lang gaw Karai Kasang a ga n madat rai nna, i, ndai jahten jaza hkrum ai shaloi gaw, kaga amyu masha ni a npu gaw bawng dung htawng rawng mat ai ahkying aten nga ai, i, dai shaloi e, 500 BC du mat wa ai. 500 BC du mat wa ai shaloi gaw, ndai Babulon ni Israela amyu ni hpe woi mat wa i, woi mat wa hpang e bai nhtang wa ai shaloi i, ndai Ezra wa hku nna i, Ezra gaw, shi gaw laika ka sara mung re, shi bai wa nna me, ndai ni yawng hpe e, Chyum laika ni yawng hpe hta kahkyin la nna, shi shara hte shi atsawm rai nna, i, tawn lajang hpareng hparan galaw tawn da lam hpe e, Israela ni a, i, n-gup labau hta e tsun kajai lam hpe anhte ni mu mada lu ai. Dai hpang e, mungkan ga gaw e, ndai Greek Empire du mat wa ai. Alexander the Great gaw asak 30 ning ram sha naw rai yang, nang gala mung du hkra shi zing kau sai i, mungkan daw mi shi zing kau ai shaloi gaw i, ndai Greek htunghking lailen aga ni mahtang grau nna mungkan hta, dai ni anhte English hpe ga shaga zawn i, mungkan a kaba tung i, mungkan a ga shaga gaw ndai Greek ga shau tai wa. Dai shaloi e, Israela amyu ni mung i, mungkan shara shagu chyam nna e, grau nna Greek ni a up hkang ai npu kaw nga mat ai re majaw, shanhte a Hebru ga hpe n chye mat wa, nkau mi n chye na wa. Dai majaw, hpa mi rai rai, shanhte a kashu kasha ni chye na lu na matu, nga nna, shanhte a laika ka sara kaba ni marai 70 hpe saw shaga la nna, ndai ga shaka dingsa i, ndai Hebru laika hpe Greek hku bai ka lajang dat ai, ndai hpe gaw Septuagint nga nna tsun ma ai re. Septuagint ngu ai Greek laika gaw, i, lachyum gaw 70, dai shing n rai, 72 nga nna lachyum pru ai re. Ga hkum hku gaw LXX nga nna mu dat shagu gaw anhte Septuagint re ngu ai hpe anhte chye na da ra ai. Dai re majaw, Chyum laika gaw source kaba masum tai wa ai. Ga shaka dingsa ma, ga shaka ningnan ma hte Septuagint nga nna e pru wa ai lam hpe mu mada lu ai. Septuagint gaw ga shaka dingsa sha re ai, rai tim Greek hku ka da lam hpe chye lu ai. Rai yang gaw, ya ndai BC 200, mi gaw 500 kaw na ya 200 de, i, hpa baw byin wa ta nga yang, BC 200 hta gaw, ndai gara gaw, Chyum laika gara gaw labau di na, i, gara gaw myihtoi laika rai na, gara gaw ndai poetic ngu ai, i, ga shagawp ni rai na, i, shakawn kungdawn zawn re ni gara rai na nga nna, garan ginhka da lu ai lam hpe chye lu ai. Ning re gaw e, Chyum laika nga manga yawng hpe e, hta kahkyin nna ye mahkawng da hta, Apocrypha ngu ai, Myen hku gaw chyan pe, i, dai ni anhte Protestant ni n lang ai chyan pe, Apocrypha mung, moi shawng daw de mahkawng hkrup ai gaw lawm ai hku re i. Dai hpang e she, AD 90 ning ram kaw she i, ndai Israela kaw nna hpu shawng hpu ba ni shanhte a na i, rabai kaba ni mahtang, ndai laika buk nkau mi hpe gaw chyan pe jahpan kaw e, shanhte bang kau nna, shaw shapu kau lam hpe chye lu ai re. Ya nang gaw e, hpa baw ni chyan pe gaw kaning re ni re ta nga yang, nang kaw mu lu ai. I hpan 12 ram re ai. I nang gaw e langai lahkawng, Esdras, i Tobit, Judith, Rest of Esther, Wisdom, Ecclesiasticus, or Sirach i, ndai ni, Baruch, Song of Three Children, Story of Susanna, The Idol Bel and the Dragon, Prayers of Manasseh, First and Second Maccabees. Ye. Ndai gaw Chanpe ngu ai, dai ni rai ma ai. Dai hta e, anhte hpunau Roma Katolik ni mung, Chanpe hpe lang ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai nambat langai de na gaw, i, First Maccabee, Second Maccabee du hkra gaw, i, ndai Katolik ni lang ai rai nna, Greek Orthodox ni gaw Maccabee ni, i, mali du hkra nga ai, ndai hpe lang ai. Bai nna ye, shakawn kungdawn anhte 150 sha nga, shanhte gaw 151 bai wa lang ai, i. Ndai Russian Orthodox ni mung dai hte maren, Maccabee gaw masum du hkra la ai. Bai nna she, shakawn kungdawn 151 la ai. Bai nna ndai Coptic ngu ai, ndai Coptic ngu gaw moi moi na Egypt i, grai dingsa mat sai Egypt ga hpe ga ai i, Hkristan ngu ga le, ndai group ni gaw mung Russian Orthodox hte maren ram la ai lam hpe mu mada lu ai i, ndai gaw Apocrypha i, Chanpe gara hku re ngu hpe mu mada lu na matu madun dan ai re. Rang gaw, AD 1 hpe anhte yu wa saga i. AD 1 gaw Madu Yesu a prat ngu ga i, Madu Yesu a prat gaw BC 4 hte e AD 33 du hkra rai nga ai. Dai ahkying ten hta e ndai ga shaka dingsa Chyum laika gaw i, Chyum laika byin taw nga sai lam hpe mu mada lu ai. Gara hku rai nna dai hku byin a ta nga jang she, Madu Yesu mahtang shi sape ni hpe tsun dan ai shaloi, ndai Mawshe a tara hta i na mung, ndai myihtoi ga ni hta mung, shakawn kungdawn hta mung i, ngai na hte lam hte seng nna ka tawn da ai lam hpring tsup ai, nga nna i, Luka laika 22:44, 45 hkan e Madu Yesu direct quote galaw i, ndai Chyum laika kaw na la nna tsun ai lam hpe yu ai shaloi gaw, ga shaka dingsa gaw kaja nan Karai Kasang kawut ai, shanu ai, i, Chyum laika rai nga ai, nga nna dai ten kaw na hkap la kamsham nna, Yesu pyi lang taw nga sai lam hpe mu mada lu ai. Dai kaw na AD 100, i, ndai AD 100 gaw Madu Yesu ngut ai hpang, sape ni hte kasa ni na prat rai nga i. Ndai gaw e, Mahte, Marku, Luka, Yawhan hte kasa Pawlu, bai na Yaku ni, Petru ni hte ndai Yuda ni, i, shanhte hku nna ndai kabu gara shiga ni, bai na hpung labau ni hte e, kaga Hkristan ni hpe ka ai laika hte shingran laika ni hpe e, AD 45 hte e 100 lapran gaw ka lai mat wa lam hpe mu mada lu ai. Rang gaw, ndai gaw AD 100 hta e ka mat wa ai, ndai grau nna ndai i ga shaka ningnan hta na kabu gara shiga ni hte Paul epistle ndai ni mahkra hpe ka lai mat wa hpe mu mada lu ai. AD 200 hta gaw hpa baw bai byin wa sa ta nga yang e, Apocrypha ngu ai myit na Chanpe, ndai Chanpe hpe e, ndai grai sara kaba lahkawng rai nga ai, i, first century AD hta e grai mying kaba ai, Yuda ni kaw na labau hkringhtawng kaba, i, sara kaba lahkawng rai nga ai yan gaw, i, Philo of Alexandria hte Josephus ngu wa gaw, ndai mi na Apocrypha hpe e, anhte a hpu shawng hpu ba ni gaw n jai lang ma ai, nga nna kalang mi madi madun malai mat wa lam hpe mu mada lu ai. Mi gaw, i, ndai Chanpe hpe e, i, Israela amyu ni shanhte a na sara kaba ni hku nna ndai gaw Chyum laika gaw disqualify, i, ndai gaw e, n bang mat wa, i, nang gaw ndai lahkawng mung kalang mi bai madi madun ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai Earliest Translation and Church Fathers ngu ai hta e, anhte shawng ningpawt e, ndai Chyum laika hpe e, AD 200 hte 300 lapran hta e, ndai Latin ga ni, bai nna Coptic ngu ai moi de na Egypt ga dingsa ni hte Syriac ngu ai aga ni hte e, kachyi kajaw rai nna me, ga gale ga byan galaw wa sai re lam hpe chye lu hku re. Rang gaw, anhte ndai Early Church Fathers i, anhte nawku hpung a hpu shawng hpu ba ni gaw, grau nna gaw ndai kasa Pawlu ka ai laika hte, anhte kabu gara shiga laika ndai ni hpe e, Canonical Bible nga nna, ndai gaw Karai Kasang shaman ya ai Chyum laika rai sai nga nna, shawng hkap la shajang wa ma ai lam hpe chye lu hku re. Anhte nawku hpung a hpu shawng hpu ba lahkawng hta na grai mying kaba ai Origen ngu ai hte Eusebius ye, shan lahkawng hku nna me e, Origen a na madi shadaw ai Chyum laika gaw, i, ga shaka ningnan kaw na 21 rai nhtawm e, Eusebius hku nna 22 hpe e hkap la mat wa lam hpe e mu mada lu hku re. Rai gaw, ndai AD 397, i, 400 lapran gaw, The Synod of Carthage ngu ai, shanhte ndai Carthage kaw galaw ai zuphpawng kaw bai anhte mu lu ai. Ndai gaw hpa baw re ta nga yang e, anhte Constantine prat du wa shaloi, i, AD 313 ram hta gaw, Roma mungkan ting Hkristan nga nna ndau dat ai hpang e, anhte ndai ka lajang tawn da ngut sai Chyum laika ni yawng hpe kahkyin la nna, i, ndai hpe shanhte ni AD 400 du ai shaloi gaw, ndai ga shaka ningnan 27 hte, i, ndai ga shaka ningnan 27 hpe e, ndai Athanasius nga ma, Jerome ngu wa hte Saint Augustine ngu ai, i, ndai nawku hpung a hkumhkrang masum rai nga ai, ndai Chyum ninghkring marai masum hku nna, ga shaka ningnan 27 hpe e hkap la mat wa sai re lam hpe chye lu hku re. Dai hta e ga shaka dingsa kaw nna 39 hpe mung, i, The Synod of Carthage, ndai 397 hta e, ga shaka ningnan mung Canonical Bible, ndai Karai Kasang kawut ai, i, shung ya ai Chyum laika re nga nna hkap la ai hpang e, Chyum laika ndai gaw official hku nna Chyum laika tai wa lam hpe labau hta mu mada lu ai. Rai timung, ndai Maccabi zawn re, Esdras zawn re, laika ni hpe gaw, ndai gaw chyan pye jahpan gaw bang kau ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, dai ni Protestant ni n lang ai Chyum laika ni, ndai gaw kalang mi bai shanhte dawdan lajang ai lam hpe chye lu hku re ai. Rai gaw, AD 401 kaw bai yu yu ga, AD 401 ngu hta e, ndai gaw grai ahkyak ai Chyum laika, Latin Chyum laika hpe ka shalat wa sai re. Ndai ka shalat ai wa gaw, Jerome ngu ai wa re ai. Jerome ngu wa gaw, shi gaw dage scholar kaba rai nga i, Greek, Hebrew yawng dang ai, bai na she ndai Rabbi langai a karum kahtawng mung la rai nna me e, shi Chyum laika hpe ga gale nna galaw mat wa shaloi gaw, shaning 21 hte 25 ning ram na mat wa ai. Shi ka ngut ai hpang gaw, ndai Chyum laika hpe Latin Vulgate nga nna mying kaba mat wa ai Chyum laika re ai. Rai gaw, ndai Chyum laika gaw, shaning tsawmra mi 400, 500 ning e, tsa kaba ning na hkra ndai Chyum laika hpe sha jawm lang mat wa lam hpe mu mada lu ai. Bai na AD 500, 600 lapran bai du wa shaloi gaw, ndai Roma Empire gaw hkrat sum ai maga de gale mat wa sai i, Latin ga ni gaw nau n lang mat wa sai. Rai gaw, ndai kaga amyu ni a ga mahtang i, mungkan kaw e bai mying kaba wa. Dai majaw ndai Chyum laika gaw ga hpan hka hkan nna bai galaw wa ra lam hpe mung mu mada lu ai. Ndai ahkying aten hta e, AD 600 ram hta ndai Masoretic text ngu ai Chyum laika bai pru wa ai. Ndai Masoretic text ngu ai gaw, Yuda group rai nga i, ndai Yuda ni a ndai Chyum laika hpe e kawpi galaw ai, kawpi galaw sha ai uhpung i, ndai ni gaw mana maga shanhte a tara laja ai i, shanhte na Chyum laika gaw shut ai ga hkaw mi, shut ai ga yan mi lawm ai hte ndai Chyum laika hpe atsawm di na htu lup kau ra, dai zawn re hku nna shanhte gaw very strict i, tara gai laja hku nna, shanhte kawpi galaw ai ni nga, shanhte ga shaka dingsa hpe kawpi galaw da ai hpe e Masoretic text nga nna mying kaba let, ndai Masoretic text mung mana maga i, Chyum laika mahta ai hta e ahkyak ai re lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, AD 600 ram bai du ai shaloi gaw, ndai Hkristan gaw ndai Bidisha mungdan de du wa sai i. Rai timung, Bidisha de du ai gaw AD 300 pyi rai n rai shi yang, Hkristan nkau mi dai kaw shang taw sai. Rai gaw, ndai kaw e Anglo-Saxon ngu ai English grai jau ai hpan amyu ni i, ndai ni gaw Hkristan ni hpe e, ndai nat jaw ni gaw God kau lam hpe mu mada lu. Rai timung, AD 596 ram hta Augustine of Canterbury ngu ai wa hku nna matut nna sasana magam bungli galaw majaw, Hkristan gaw grau nna chyam bra wa ai. English Chyum laika hpe nambat langai hku nna ye gara hku ka nna byin pru wa ta, ngu nna yu ai shaloi gaw, ndai Caedmon ngu ai Anglo-Saxon bunggi wa ye hku nna shi gaw ndai Chyum laika a na daw chyen rai nga ai i, ndai poetry ngu ai ga shagawp zawn re ni i, bai nna ndai mahkawn zawn re ni hpe e shi gaw kaji kajaw i, Old English ndai grai moi na English hku nna ka mahkawng tawn ai lam hpe shawng nnan mu lu ai. Dai hpang e gaw i, Aldhelm of Sherborne ngu ai wa gaw, AD 709 ram hta e shi gaw shakawn kungdawn hpe e i translate galaw yu ai. Shi gaw i bada byan yu ai i, ndai ga gale da ai lam hpe mu mada lu ai. Dai ngut ai hpang e, Bede ngu ai i, ndai bunggi scholar wa mung shi gaw Anglo-Saxon English laika hku nna i, Chyum laika nkau mi hpe e ga gale ai lam hpe mu mada lu ai. AD 735 ni ram hta gaw, shi gaw shi a yup ku kaw e i, shi si mat wa sai, rai tim yup ku kaw e yu shaloi, ndai Yawhan laika hpe e ga gale ngut da sai lam hpe e wa mu mada lu ai, ngu hpe nang kaw labau hta chye lu ai. Bai na AD 871 hte 1020 ram hta rai gaw, hpa baw da nga yang e, ndai Alfred the Great ngu ai i, King of Wessex, Wessex a na hkawhkam wa mung shi mung grai myit lawm ai, dai majaw shi gaw ndai pru mat wa ai laika ni, shakawn kungdawn ni hte kasa laika ni hpe shi gaw ga gale jai ai i, ga gale ai kaw e nkau chyen mi lu la ai. Dai hpang e ndai Alfred ngu ai bishop i, ndai wa mung i, grau nna gaw, shi gaw ndai Latin ga laika hpe e lapran kaw e nook bang ai i, lapran kaw e nooks ni bang nna e, grai tsawm ai nampan ni hte e ka ai baw ladat ni hpe e, ndai Alfred nga wa hpang jahtum galaw da ai lam hpe mu mada lu ai. Bai na she, shi a shawng nnan shaloi galaw mat wa ai wa mung nga ai. Ndai shi a na shawng nnan hta galaw ai wa na mying gaw, Eadfrith ngu ai wa shawng re ai. Dai wa galaw da magam bungli hpe, shi gaw bai tsawm jahtap ai lam re lam hpe chye lu hku re ai. Rai yang gaw, ndai Chyum laika ni, manuscript ndai ni sha she, grai rai nna e, ngam nna hkam taw lam hpe mu lu ai. Hpang e gaw, ndai Ælfric Anglo-Saxon monk ngu ai wa mung e, AD 955 hte 1020 ram hta e, Old Testament ga shaka dingsa kau chyen mi hpe e, ga gale ngut da sai lam hpe e, mu mada lu ai. Dai hpang e, AD 1300 ram hta gaw, England mungdan kaw e Normans masha ni e, bai dang manga kau ai e, dai shaloi e, ndai English ga n ga mat wa e, French ga mahtang she official language bai tai mat wa ai. Dai shaloi gaw, AD 1300 daram du hkra du mat ai shaloi hpang e she e, kanoi shaning 300 ram pyi na mat wa e, dai shaloi she English laika translation ni bai pru wa lam hpe mu mada lu ai. Hpa majaw nga Normans amyu ni e, ndai English mungdan hpe e, dang manga kau majaw, shanhte a ga n ga mat wa lam hpe mu mada lu ai. Dai hpang e, ndai AD 1300 ndai aten kaw e, ndai English ga gaw bai nna e, galu kaba wa e, Middle English, ndai galu kaba wa nna, ndai laika, literature, ndai galu kaba wa shaloi e, ndai Canterbury Tales ngu ai ndai laika buk ni hte e, Richard Ruler's Psalter ngu ai ndai laika ni, grai mying kaba wa e, ndai zawn re laika ni hta grai popular byin wa ai. Dai ngut ai hpang e gaw, 1382 ning ram hta gaw, ndai John Wycliffe ngu ai, grai ahkyak ai, anhte Hkristan labau gaw shi hpe n mai malap ai i, shi hpe Morning Star of the Reformation nga pyi tsun hkra re i. Bai na she, nambat langai, ndai hkum tsup hkra i, English hku nna i, Chyum laika hpe ga gale tawn ai wa re ai. Ndai wa gaw Latin kaw nna, 1382 hta e Wycliffe nga nna e i, shi ga gale da hpe e, shi hpe hkungga lara ai hku nna i, ndai Wycliffe hpe e shagrau dat ai majaw, Wycliffe Bible nga nna e byin wa ai lam hpe mu lu ai. Rai gaw, Wycliffe gaw shi Chyum laika hpe e ga gale da ai re ai majaw, dai ten hta Chyum laika hpe majoi majoi ga n mai gale ai. Ga gale ai wa gaw i shut na tsang ai i, dai re ai majaw, ndai lama na nang dai hku sa galaw dat jang e, nang gaw i heresy, nang gaw n hkru n kaja ai, ma yun daw ayu wa da i, Myen hku gaw dai hku ngu nna hkap la nna hkan sat ai re. Dai re ai majaw, shi hpe e wanted i, shi hpe e mana maka n ju n dawng rai tai nna i, mungdan hkawhkam ni gaw shi hpe e nat sat kau lam hpe mu mada lu ai. Shi hpe nat sat kau ai hpang, shaning 40 ning bai na sayang she, shi nra ni e mung hkan sai la nna, ahtu mani kau nna i, shi hpe mana maka shut ai wa re ngu hku i, mungkan gaw shi hpe e dai hku di dat ma ai. Rai gaw, ndai Wycliffe Chyum laika gaw grai ahkyak ai hku na mungkan kaw tsap lai mat wa lam hpe mu mada lu ai. Dai hpang e she i, Chyum laika gaw 1150 hte 1228 ram hta e, ndai daw kaji daw kaba i, daw kaji daw kaba hku nna i, galaw lai wa hpe mu mada lu ai. Ndai daw kaji daw kaba n nga shi e, kalang ta pa pa pat re i, Chyum laika gaw, gara hku hti na, gara gaw hpa baw rawng ai re n chye ai, hti ai ni mung ga hkring ga sa hpan amyu myu n chye na, dai re ai majaw, nambat langai hku nna gaw, ndai Stephen Langton ngu wa i, ndai shi gaw English Roman Catholic kaw na Archbishop Canterbury wa rai nga i, dai kaw up nga bishop wa re ai, shi hku nna me e, daw kaba i, daw kaji n rai shi e, shi gaw daw kaba hpe shawng garan da lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, AD 1227 hta shi garan ngut ai. Bai nna she, ndai Hebrew Chyum laika hpe gaw, ndai Hebrew scholar Rabbi Nathan ngu wa mahtang, 1448 hta e, shi mung Hebre Chyum laika i daw kaji ni hpe garan da lam hpe mu mada lu ai. Ndai Robert Estienne, Robert Stephanus ngu wa mung, ndai Rabbi Nathan a ga shaka dingsa hpe e, daw kaji garan ai kasi hpe yu la nna, shi hku nna mung, AD 1551 hte e, ndai Hebre Chyum laika 1571 ram hta e, daw kaji daw kaba ni yawng hkra hte garan da nna, dai ni du hkra jai lang nga ai gaw, ndai ni a chyeju re lam hpe e mu mada lu ai. Bai nna she, AD 1408 ram hta gaw, ndai England kaw e, Chyum laika hti ai hte Chyum laika ga byan ai lam gaw illegal i, ndai gaw n tara ai, kani hpaga ga ai ram hku nna i, grai shi gaw ahkang n jaw tawn ai re lam hpe mu mada lu ai. Hpa majaw ta nga yang, bishop ni a, nawku hpung kaba ni a ahkang n lu ai sha, kadai mung n mai kajam ai, n mai hkra lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, ndai langai mi gaw, ndai Gutenberg Bible ngu ai bai pru wa sai. Ndai Gutenberg ngu wa gaw, shi gaw German masha re ai. German masha re ai, shi gaw ndai pungnik tset i, ndai pungnik tai, ndai hpri tawng hpun pyen ni hte galaw la rai nna ye, mungkan hta nambat langai pungnik tai i galaw ai, ndai wa gaw Gutenberg ngu wa re. Ndai Gutenberg wa gaw, shi gaw ndai Latin laika, Vulgate Chyum laika hpe nambat 1 shi gaw print galaw dat ai. Dai re ai majaw, 1455, ndai Johann Gutenberg ngu wa, shi ndai hpe shapru dat ai re ai majaw, ndai Chyum laika hpe Gutenberg Bible nga nna ye grai mying kaba lai wa lam hpe mu mada lu ai. Dai gaw makau kaw e, ndai nampan ni hte sa tsawm rai nna ye, pachyi sara ni e ap i, ndai zawn rai nna, Chyum laika hpe sa tsawm tawn ai lam hpe mung mu mada lu ai. Dai hpang e 1500 kaw gaw Erasmus ngu wa bai pru wa sai. Erasmus ngu wa gaw mana maka Greek scholar kaba rai nga ai, kung kyang ai i, Greek laili laika hpe kung kyang ai wa re ai. 1516 ram hta e, ga shaka ningnan hpe e mana maka hkrak ai hku nna i, Greek edition i, shapru tawn ai lam hpe mu mada lu ai i. Bai nna she, shi na yaw shadawng shada lam gaw, Chyum laika hpe e kadai mung chye hti chye mai wa lu na matu, yaw shada re lam hpe tsu chye lu ai. Shi hku nna ndai Greek hpe atsawm di lachyum hte hkrak rai nna, ka dat ai ndai gaw Textus Receptus nga nna me, dai ni grai mying kaba taw ai, ndai Chyum laika hpe Martin Luther mung lang wa ai, William Tyndale nga wa mung lang wa ai sha, n-ga, King James Version dai ni mungkan hta mying kaba nga ai King James Version nan mung, ndai Textus Receptus kaw na law malawng i, bai copy galaw la ai re lam hpe anhte ni labau hta mu lu ai, i, ndai gaw Erasmus a ka lajang tawn ai, i, Chyum laika, ga shaka ningnan rai nga ai. Dai ngut ai hpang, myit tsun ai hte maren, William Tyndale ngu wa gaw, shi gaw Oxford kaw na scholar kaba tai lai wa sai. Rang gaw, shi gaw Greek kaw na ye, 1525 ram hta e, shi gaw, i, ndai Chyum laika hpe ga gale shapru na nga shaloi gaw, ndai England mungdan gaw ndai hpe ahkang n jaw ai. Ahkang n jaw nna ye, shi gaw Germany de hprawng nna ye, Germany kaw e Chyum laika hpe wa galaw la ai. Wa galaw la nna, England de bai e, shi gaw smuggling ndai hpe e, kani hpaga ga zawn rai nna, Chyum laika hpe bai htaw bang ai. Dai shaloi gaw, e, 1535 ning hta e, ndai ga shaka dingsa hpe e, shi gaw Hebre laika kaw nna ga gale kau ai, i, dai shaloi gaw, bai gale taw nga ai shaloi e, a baw byin wa da nga yang e, mi gaw, i, ndai ga shaka ningnan hpe galaw ngut sai, ga shaka dingsa hpe galaw nga ai ahkying ten hta e, shi hpe mung hkawhkam ni, England a hkawhkam n ra ai majaw, shi hpe mung masha law law a man kaw e jen nna e, dat si ru bun nna, wan nat nna sat kau lam hpe mu mada lu ai. Rang gaw, shi rai n si shi yang, shi tsun nna marawn jahtau kau da ai kyu hpyi ga grai mying kaba ai ga langai nga ai. Dai gaw, "Lord, open the King of England's eyes," nga nna tsun lai mat wa ai. Karai wa e, England hkawhkam a myi hpe hpaw ya rit law, ngu nna shi marawn jahtau let, asi a asak e si mat wa lam hpe mu mada lu ai. Rang gaw, ndai Tyndale gaw, shi hku nna ye, "The Father of English Bible" nga nna e mying kaba wa ai. Dai majaw, ndai English ni a na aga hte ka ai laika hta e mana maka e, mying kaba ai Chyum laika hku nna mung tai lai wa sai re lam hpe chye lu ai. Bai na she, AD 1500 ram hta gaw, Coverdale Bible nga nna bai pru wa ai. Ndai gaw Miles Coverdale ngu wa i, 1535 hta e, ndai Anne Boleyn ngu ai, ndai hkawhkam Henry matsat wa a na madu jan kaw na langai rai nga ai, shi hpe e yaw shadawng shada nna e, i print galaw ai Chyum laika ndai gaw, i Miles Coverdale Bible nga nna mung bai byin pru wa ai re lam hpe e chye na lu ai. Bai nna ndai Matthew's Bible nga nna mung langai mi byin pru wa sai. Ndai hpe ka ai wa gaw, i John Rogers ngu ai wa re ai. John Rogers ngu wa, shi a na kalawng dan mying gaw, i Thomas Matthew nga re lu ai. 1537 hta e ndai Thomas Matthew hku nna i, Matthew's Bible nga nna me e kalang mi bai dip shapu dat ai lam hpe e mu mada lu ai. Ndai gaw Tyndale hpe e sat nat kau ai, hpang shaning kaw e bai pru mat wa ai Chyum laika re lam hpe chye lu ai. Rai gaw dai ngut ai hpang e ndai Chyum laika kaw mahta nna e, Thomas ndai Cromwell ngu ai King Henry a na e hpaji jaw ni gaw kalang mi bai Coverdale Chyum laika hpe e kalang mi bai reverse galaw nna, i, Matthew's Bible to make a Greek Bible nga i, Greek Bible nga nna e kalang mi bai byin mat wa lam hpe mu mada lu ai. Dai hpang e The Greek Bible ngu ai i byin tai wa sai. 1539 hta e i, ndai Thomas Cromwell, Archbishop, ndai King Henry matsat a npu kaw e i, ndai Chyum laika hpe e galaw lai mat wa sai lam hpe e chye lu hku re. Bai na she, AD 1555 hta e, England's Queen Mary, koi ndai wa gaw Bloody Mary nga i, masha grai sat kau sai. Ndai wa gaw Catholic i jan rai nga i, ndai wa gaw mana maga Catholic hpe e kamsham ai wa re majaw, kaga Protestant ni hpe shi gaw grai n ju ai. Dai re majaw, shi gaw Chyum laika translation galaw ai mahkra ni hpe nat kau ai, sat kau ai. Dai majaw, John Roger hte e Thomas Cranmer ndai ni yawng hpe shi gaw sat nat kau ai lam chye lu ai. Dai sha n-ga, i ning re hte e, zawn re sara ni hpe e, kanoi 300 ram i shi bai matut nna, sat kau ai masha ni i, ama ni, anum ni yawng hpe e, sat kau ai. Dai majaw shi hpe Bloody Mary nga nna, British ni a labau hta grai mying kaba wa sai re. Dai ngut ai hpang Geneva Bible ngu ai bai pru wa sai. Ndai Geneva Bible gaw England kaw nna ye hprawng mat wa i, ndai gaw Switzerland de bai hprawng sa mat wa ai. Exile i, dai kaw na nga ai kamsham ai ni gaw, Geneva de hprawng sa wa majaw, dai kaw e, 1560 ram hta e, Geneva kaw galaw re majaw, Geneva Bible nga nna ye, ndai gaw, Greek Bible ni yawng hpe bai yu la nna, kalang bai dip shapru ai i Chyum laika bai tai wa sai. Bai na she Geneva Bible kaw gaw theologian ni a notes ni lawm ai i, Protestant scholar John Calvin ni, Beza ni, Knox ni i, ndai Whittingham ni, ndai ni a na i notes ni dai kaw kalang ta ka shalawm da lam hpe chye lu ai. Ndai Geneva Bible gaw anhte dai ni mying kaba dik ai, ndai Shakespeare ngu ai i, laika ka sara kaba wa grai lang ai i, America de e nambat langai hku nna ye hpai sa wa ai Chyum laika mung re lam hpe e chye lu hku re. Bai nna Bishop Bible nga nna byin pru wa ai, Rheims Douay Bible nga nna byin pru wa sai re. Queen Elizabeth i AD 1568 kaw e, ndai Bishop nkau mi bai, Geneva Chyum laika hpe respond galaw hku nna bai i, ndai Rheims hte Douay Bible ngu ai ndai lahkawng bai pru wa ai. Ndai Chyum laika gaw kadai ka da nga, shi gaw Catholic scholar i Gregory Martin ngu wa, shi Pyintit i French kaw e exile naw nga ai ten hta ka ai New Testament, ga shaka ningnan hpe gaw 1582 hta ngut la nna, ga shaka dingsa hpe gaw 1609 kaw e shangut la ai. Dai majaw, ndai Chyum laika lahkawng yan gaw, i Catholic ni a Chyum laika kaba tai wa sai re. Rai gaw, shi gaw langai sha re i, rai timung, aten shara n bung ai majaw, shara hta hkan nna mying ni bai galai shamying mat wa re lam hpe chye lu hku re. Bai na, AD 1600 kaw gaw, anhte King James Version Bible bai pru wa sai re. King James ngu ai hkawhkam wa gaw, i, shi authorize galaw ai, King James langai, England a King James langai i hkawhkam wa rai nga ai. Shi gaw, shi a salung sala ni i marai, Chyum laika sara kaba ni ngu ga le, marai 54 scholar hpe shaga la nna, shi hku nna me e, ndai 6 ning ram i, jai lang let e, ndai Bishop Bible, bai na Tyndale's Bible hte e, Greek hte ndai Hebre manuscript ni hte Textus Receptus ngu ai ndai ni hpe yu la nna me e, King James Bible nga nna ye galaw dat ai, ndai gaw 1611 hta e King James Bible hpe e shangut da lu sai lam hpe e chye na lu ai. Dai hpang e she dai ni grai law taw nga ai i, Chyum laika version nnan ni bai hpang e bai shapru mat wa ai i, dai ni gaw anhte tsun na aten n nga sai. Rang gaw ndai AD 1800 ram hta e hpa baw bai byin wa sa ta nga yang e, older manuscript ni discover bai byin wa ai i, moi moi, ndai AD 1629 hte 1647, ndai lapran gaw e, ndai grai dingsa sai Chyum laika manuscript ni bai mu tam la hpe mu mada lu ai. Ndai nambat langai gaw Codex Alexandrinus ngu ai i, ndai Alexandria ndai maga de e mu tam la ai Chyum laika, ndai gaw BC 400 ram gaw e copy galaw da ai Chyum laika ni rai nga ai. Bai na langai mi gaw Codex i Sinaiticus ngu ai, ndai Sina bum makau kaw nga ai monastery i, dai kaw bunggi jawng langai nga ai, ding re hkan e mahkawng tawn da ai Chyum laika adaw achyen ni hpe mu tam la ai, ndai ni gaw BC 350 lapran ka ai Chyum laika re lam hpe mu mada lu ai. Bai nna Codex Vaticanus ngu ai i, ndai gaw Catholic ni a Vatican Library hkan e mu tam sawk sagawn la ai. Ndai Chyum laika ni gaw BC i 350 BC ram hta e ka tawn da ai Chyum laika re lam ni hpe e mu mada lu ai. Dai ahkying ten hta Chyum laika dingsa ni mung bai mu hkrawk la ai lam hpe mu lu ai. Rang gaw, 1900 bai du ai shaloi gaw, Dead Sea Scroll ngu ai i, Chyum laika dingsa hpe bai mu htu shaw la ai. Ndai gaw, Israela mungdan gaw rai nga, Israel gaw i, ndai Panglai si i, Dead Sea makau kaw nga ai bum langai nga i, ndai bum kaw hku hkrai hkrai re. Dai gaw lani mi na ten hta, ndai sagu rem ai la langai mi i, wa mahtang she shi sagu mi rawng kun nga nna nlung hte e kabai jahkrit dat ai nga yang, hkrawng nga nna yambu hpe wa kabai baw ai lam hpe shi mu dat lu ai, i, na dat ai. Dai shaloi shi sa yu dat ai shaloi gaw, i, ndai Chyum laika scroll kaba ni wa sumpum mi rawng taw nga lam hpe mu lu nna, ndai သက်ဆိုင်ရာလူကြီး ngu ga le i, dai ga e grai ahkyak ai masha ni hpe shaga la rai nna madun ai shaloi gaw, ndai la wa ram ram lu su mat wa i, rang gaw ndai gaw grai dingsa sai Chyum laika hpe e nang kaw wa mu lu ai. Ndai gaw copy galaw sha ni re i, ndai gaw Qumran community nga nna ye nga ai. Majan ni byin, hpa ni byin re shaloi e, ndai Chyum laika copy galaw sha ai scribe ngu ai ndai ni gaw, ndai Qumran ngu ai ndai shara gaw shanhte uhpung sa nga na Chyum laika gale ai, ka ai, copy galaw ai magam bungli hpe galaw ai i, shanhte n nga mat ai hpang gaw Chyum laika ni hpe yam dibu kaw bang kau da ai. Bang kau da nna ye, ndai copy ni hpe e, dai ni bai mu htu shaw la lam re lam hpe chye lu ai. Ndai gaw BC 100 hte AD 100 lapran e ka da ai Chyum laika ni re ai. Ya dai ni anhte hti taw nga, Esaia laika ni mahkra tsawmra mi nang kaw shut tsut i, bung bung re wa mu tam la, dai ni gaw Jerusalem na library kaw e, ndai museum kaw e, bang da lam hpe mu mada lu ai, ndai mung, Chyum laika tengman ai lam bai sakse kaba langai mi tai mat wa ai, ngu hpe chye na lu ai. Rang gaw, anhte a Chyum laika byin pru wa lam ni gaw ndai hku rai sai. Ndai hta grau galu hkra i, grai naw mai tsun ai rai timung, kadun dik ai hku nna i, ndai galu dik ai labau hpe e, ndai ram mi tsun dan ai hku rai sai. Chyum laika langai mi byin wa na matu, grai n loi lam hpe mu mada lu ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe jai lang ai, shi nan shung ya nna me e ka lajang ai, ye, mungkan hta laika gaw e, ndaram ram na hkra ka ai laika n nga ai, mahkawng da laika n nga ai, dai majaw, Chyum laika gaw grai hti ging hti mai ai. Shi gaw n chye na tim nang sha hti taw nga, jang na prat shi hkrai hkrai galu kaba wa, nang gaw Chyum laika gara hku ka da, Yawshu laika daw kaba 1 kaji 8-9 hta, ndai tara laika hpe na nten hta na dawm mai na n rai da. Dai hta ka da mada mahkra nang hkan nang lu n ga, dai hpe shani shana hti aru nga u da. Dai rai jang da, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai. Nang hpe ngai hkang da sade ai n rai ni? N-gun da ting nna myit n den shaja u, gumhkrit et, myit gumhtum et, kaning rai nme law, nang sa wa ai lam magup hta na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun wu ai, nga nna dai ni anhte Chyum laika hta e tsun da ai gaw, anhte kashu kasha ni hpe shani shana hti let, mungkan a sak hkrung ai lam ni hta e, agung alau lam mahkra hpe dang manga kau lu let, awng dang ai Hkristan sak hkrung lam hkam la lu mu ga, ngu nna Chyum laika byin pru wa ai labau hpe e, ndaram mi hte e, sawk sagawn let e, garan kajan dat lu nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang chyeju hpring nga u ga, grai chyeju kaba sai. You are my